¿Qué tal, amigos de YouTube? Esto es Usa tu Android. El día de hoy vamos a ver una alarma antirrobo para tu Android. La aplicación que utilizaremos pues es esta, teléfono de alarma de robo. Una aplicación muy buena que se activa así. Uno espera los 4 segundos. El teléfono ya solo se bloquea. Cuando una persona intenta sostenerlo pues suena. Pues así uno puede evitar que alguien agarre su teléfono cuando lo dejes cargando también, cuando está enchufado. Es una aplicación muy buena, con mucho volumen. Pues esto fue Usa tu Android, alarma antirrobo. Si les gustó el video, suscríbanse, denle un me gusta, háganme saber sus comentarios y adiós.